Mama. Ke mme Matla Thibedi. Ho kae? Ke haile hana mphosong mona Hankwana. O sibile teng se bokeng mo ho tloa se qala. Ya ntate. O di utlwile ba ntaba tsa ntate Mokgothu? Ntate. Ntate Mokgothu o bile hantle ka nnete. Le rona re a rapela hore e se ka setjhaba se ka sokoloha. Haholo ntlheng ena ya sekolo fees ntate. Re tshwere ka thata, re kgibela ka hare bana ba rona ha ba kgone ke taba ya ungolo ke sekolo fees. E se ka modimo a ka thusana hore DC e ka hola ya ba ntate Mokgothu ya batona kgolo ya Lesotho lenana hore di ntlhakgolo tsa buileng ka sona di fetoe ntate. Ya ntate. O mo ratile haholo tabeng ya sekolo fees? Ke mo ratile haholo ntlheng ya sekolo fees ntate hobane ha re le tjenana ha ra kgona ho bala ka taba ya sekolo fees ntate. Jwale re ne re lakatsa hore bana ba rona ba ka fetoha ntate ntlheng ya sekolo fees hobane hana tjenana o a tseba hore ngwana o badile wane a ya ka tseya sekolong a ka ya ka topo sekolong ka ntate Mosisidi a ya antsa a sa kgese boleng ba leng bona ka ntate Mosisidi bana ba rona ba kgonne go bala ka ntate Mosisidi go sena letho ba ya o mo file scaftini fela le chakase ka pocket e tshelang dibuka ntate. Jale o re o tla banka hape le ha ba se ba le ka sekolong se phahameng. O go tlo banka hape a fetole le wa leno a le tise ka thata hore e hlile ya ngwana a kgone go a tswelelle ntate. Re dusile bana ba rona na ke taba o hloka ntate. Ha wa mutlu ha bua ka bonkgono le bontate moholo le ha bua ka mahokela. Ntate ke mo utlwile ke la ka thabela haholo. Re na le bomme wa rona jolo ka mesebetsi le siyo tjenana. Re na le bomme wa rona ba na le bo 60 to 60, 65 to 70. Ba sena letho le ba e bana ba bona ba sa sebetse ba dusing hae e bomme bano le bontate bano ba dusing fela go sena motho a ba thusa go sena mesebetsi o sena letho. Jalo o dumela hore mokgwa wa ho nanabetsa bonkgono bano le bontate moholo bano ho so tla nanabetsa le lona dingwetsi le ditloholo? Ke ntate re ka ba le boela hle ntate. Ha go bua ka mahokela hobane o buile ka mahokela hore ha ana ditlhong tsa go tla hlomella hore a tsebe ho yema kgahlanong le ditlhoko tsena. O itse mahokela ha tsamaya a tswa letsholo la ho a patola ha ditlhong tsa hore batho ba bahlano ba ka fuwa dithunya mono ba kgona ho itshireletsa ntate le ho sireletsa ba bang. Le ho sireletsa ba bang ho setlokotsebe seno ha se ka sa qeteletse se tswetse matla se tswela batho bana matla ba kgona hore ba itshireletse molemong wa setlokotsebe se ntate. O boetse o bua le ka taba ya baoki ba metseng hana ba bitswang basebeletsi ba bophelo metseng ba nna ntate ke nna mosebeletsi wa tsa bophelo metseng a go re betse bothata ba lona basebeletsi ba bophelo. Basebeletsi ba tsa bophelo ntate ha rena dintho tse supportang bakudi. Ha rena disebediswa tse supportang bakudi ntate. Re tsamaya ka maoto re di ya ho thola ditsiane tsa rona le fumana ditsiane tsa mofuta ofeng ka mora nako e kae? Ntate re thola 400 jwale 400 eno o tla thola ho kena sekete posong ka nako le mo dipedi ka phodi tharo o sa tsebe le gona sekete seno se sa utlwane o gone tjena hore le se le tla e fumana kgwedi le kgwedi. Ka nnete re ka thaba haholo ntate ke mo utlwile ditabeng tsa hae ntate re ka thaba haholo go latela bothata ba re botshweng o tlo bona gore le sona sekete seno ke sona se phedisang bana hobane le mesebetsi ya bontate ha eyo banna ba rona ba dutse fela ha ba sebetse ntate. Tjhe nna ke le qosa ka hore le lona ha le etse meletho batho ba ka mahobong ka mane ke ba na le polasi ya kgolo ya diapole mono lona le dileme majareteng le malapeng mona ho tletse dipaboliki fela le mohlomo mono o bana ne le dilemme ne le ka be le rekisa diapole ke a leboha tsa mo dilema wa ntshepisa ntate ke a tshepisa hore tla dilema o ha ile ka tle ko sa le morao ya ile ya Hankwana motseng o thung Hankwana la sebakeng